Мича нималана национальнӧй богатыръяслӧн лун муніс Марий Элын. Тайӧ праздниклы 100 воысь унджык. Пасйыны заводитісны 1990-ӧд восянь. Тайӧ лунӧ Национальнӧй музейын петкӧдлісны «Герои марийского эпоса. Современное прочтение» выль проект. Кыдзи пасьтасисны да сёрнитісны марий богатыръяс, висьталас Анастасия Тюрнина. Онар да Акпар, буракӧ, мича нималана марий богатыръяс. Найӧс тӧдӧны тшӧтш сёян-юанінъяс вӧсна. Унаӧн казьтывлӧны Акпатрӧс. Мыйла опера да балет театрын мунӧ татшӧм нима постановка. Абу ли наысь геройыс, дерт, ёна унджык. Эм нӧшта Чуньбулат. Сылӧн нимӧн шуӧма Киров обласьтын гӧра. Тшӧтш сиӧма и опера. Байбородаын да котырын сӧмын ӧти ныв. Ирга йылысь нинӧм эз кывсьывлы, но тайӧ вӧлі недыр. Ирга йылысь Денис Шаблий снимайтіс неыджыд фильм. Позяс видзӧдны сійӧс регыд. Кыдзи став богатыр йылысь тӧдмавны. Ӧтитор тӧдны, мый геройяс эмӧсь марийса легендаясын, а мӧдтор аддзывны найӧс. Эта открытка не просто рисунок. Здесь можно не только посмотреть, как выглядела, например, Ирга, но и послушать её историю. С помощью QR-кода мы переходим на сайт и можем послушать эту историю. Ирга. В давние времена в одном местечке была деревня под названием Раздеря. Открытка, значок, фальш-манекен, и та сайын ыджыд туялан удж. Уна геройлӧн эмӧсь историяын прототипъяс. Медводз серпасавны национальнӧй геройясӧс видліс Георгий Тайгильдин. Буретш сылӧн уджъяс и пырисны уджтас подулас. Техника боксянь отсалісны креативнӧй индустрия школаын велӧдчысьяс. Марийса богатыркӧд вӧчны фото, прӧйдитны «Коді тэ» тест да велӧдчыны кыны кольчуга позяс выставка вылын. Анастасия Тюрнина, «Юрган» телеканал.